Maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ twĩ wa kana na ĩ wa matukũ 4 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2026. Nĩtwa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũvingũie mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo kaũntĩnĩ ya Masakũ yĩvo ya sivitalĩ ya kĩw'ũ kwĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa Masakũ nĩwatetheka na kana ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩweanĩsya kĩla waathie mwene nthĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kũtw'ĩka ngavana. Aineena ndambũkanĩ ya kĩmaendeeo, Mwandu Wavinya Ndeti nũleanile na ĩtambya ya silikalĩ kũvingũa kĩsese kya kũiita awau ma Ebola ma America vaa nthĩ ya Kenya, ayasya kĩĩ nĩkĩkwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ, aiweta kana ũiiti wa nthĩ ya Kenya ti mũlũmu na ũũ nĩ mũisyo mũnene. Boni Mũtĩsya ena maũvoo asu. Mwandu Wavinya Ndeti nĩneenete na ũkunĩkĩla na kũvingũa mĩlati ĩvathũkany'o isionĩ sya Kamũthanga o ũndũ ũmwe na mũtitũnĩ. Aweta kana no nginya silikalĩ ĩthĩwe ĩ metho mũno kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Kenya mainetewa ũwau mũisyo wa Ebola. Vaa endekethya nthĩ ya America yĩke kwaka kĩsese kya ũvatha ala mena ũwau wa Ebola vaa Kenya, ateo yakwe ngalĩkonĩ yoo. Ningependa kuuliza serikali kuu tuangalie hii maneno ya Ebola. Sisi kama Wakenya hatujawahi hata siku moja kuwa na hizo cases za Ebola. We need to be very cautious, very cautious as a government. Tusikuje tujiletee shida sisi wenyewe. In fact, mahali ingetengenezwa hata hiyo quarantine ingekuwa huko Congo, kwa DRC, kwa sababu huko ndio hiyo ugonjwa iko. Kwa hivyo mahali ya kutengeneza pazuri, mkiniuliza mimi, maoni yangu kama Wavinya, ningesema hiyo quarantine tuongee na Amerika, Amerika waende wajenge wapi? Congo, because huko ndio iko na hiyo shida. Sisi huko, sisi hatuna hiyo shida. Na niwaulize Wakenya, Wakenya tutarudi mahali tulikuwa wakati wa corona. O ta ũu nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwaumanĩa syĩko sya syana kũvĩvya masukulu, aiweta kana syĩko imwe nitonya ĩthĩwa syothotheewa kwĩmanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ. Aenda asyai kũkunĩkĩla mũno mĩtuo ya amanyĩw'a na kũmaea na mĩsingi myaĩlu. We can blame these children, but you know who is the problem? We are the problem. The grown-ups are the problem. Hawa wengine ndio wanaingisha watoto kwa cult. Tunaelewana? Mtoto anaingizwa kwa cult, anaonyeshwa hata kuua sio nini, sio dhambi. Kwa hivyo hawa watu wakubwa ndio wanafanya hivyo. So please, as we blame these young children, the adults of this country must be very careful. Because I remember Bishop Kivuva told us, "Monkey see, monkey do." Hawa watoto wetu wakiona tukitukanana, hata wao wanatukanana. Nĩ vala ĩngĩ waendeea na ũkũlya silikalĩ kũkunĩkĩla syĩko ila syĩendee na umĩla mũno sya ũnyamaw'a na kũawa kwa amwaitũ vaa Kenya. Aiweta kana vai na kĩtumi kĩseo kwĩthĩwa ũtalo wa amwaitũ ala moaĩtwe ũendee na kwongeleka na vate ũkunĩkĩli wĩkwĩkwa. By March, more than 100, over 125 women had been killed. Wanawake zaidi ya 100 na kitu. Tukiweka saa hii ni kama wamefika 200. Hao wanawake wanauliwa kwa nini? Hata watoto, they are not sparing. But one thing I want to tell you, the devil has nothing for free. Hata utaenda usacrifice mtoto wa mtu ati ndio upate mali ama ufanye vile unafanya. But just know, one day that devil will come for you, uanze kulipa. Mũtongoi TV, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ambunge mũlengonĩ wa United Opposition na Linda Mwananchi nĩmatũlile mũtĩ maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, maiweta kana methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũteti vandũ va kũtwaĩĩsya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Ambunge aa measya kwongeleka kwa maũndũ ma kĩũteti kuma kwĩ maminista aa nĩkũvalũkĩtye ũthũkũmi na kũete kĩvũthya kwa maovisi moo. Maiweta kana kĩĩ nĩkyaĩlĩte kũvika mũthya. Mwaka Mweũ nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Atongoi asakũe kuma ngalĩko ya ũlei nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kwenda kweekĩa ũthũkũmi wake na kũmanengelelya amwe ma atongoi silikalĩnĩ yake kũthũkũma mawĩa make ta President. Atongoi aa mevo maseneta anyuve na ayumbe nĩmaweta kana vandũ va President William Ruto kũthũkũma, ethĩĩtwe ayĩendeea na ũtũla mũtĩ President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na vala maweta kana kethĩwa kwaĩ na ũvalũku silikalĩnĩ ya Uhuru, Ruto ĩvinda yu nĩwe waĩ mũnini wa President. When UDA attacks the previous administration, it is attacking a government in which William Ruto was the second highest ranking official. If there was a debt, William Ruto was there. If there were stalled projects, William Ruto was there. If there was corruption, William Ruto was there. If there was success, William Ruto was there. If there were failures, William Ruto was there. The questions Kenyans are now asking is simple. If President Uhuru Kenyatta retired in 2022, why is UDA still campaigning against him in 2026? Stop pretending William Samoei Ruto was not deputy president for 10 years. Let us stop pretending today's challenges were created entirely by retired leaders. Let us stop pretending propaganda can reduce the price of unga. Let us stop pretending slogans can lower electricity bills. Let us stop pretending blame games are leadership. Ayumbe aa nĩmaweta kana ĩtambya ya maminista silikalĩnĩ nthanthau kwĩthĩwa maitwaĩsya ũteti nĩ ũvathũkanu na mĩao, na kĩu kĩendeea kwonzya mothũkũmi ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kwa ene nthĩ. Cabinet secretaries are state officers entrusted with the administration of government ministries on behalf of the people of Kenya. Their constitutional duty is to implement public policy professionally, impartially, and in accordance with the law. The growing spectacle of cabinet secretaries functioning as political campaigners risks blurring the distinction between the state and the ruling party. Atongoi aa nĩmathingĩlĩla kana silikalĩ yaĩlĩte kũatĩĩa maũtwi ma koti, na vala matũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩthĩwa ate kũatĩĩa amwe ma maũtwi ma koti. Kenya's democratic future depends upon strong institutions, respect for the constitution, and unwavering commitment to the rule of law. These principles are not optional. They are constitutional obligations binding upon every holder of public office, including the president. It demands obedience to court orders, respect for constitutional freedoms, accountability in public office, and fidelity to democratic principles. Mr. President, constitutional government is measured not merely by the policies it announces, but by its fidelity to the rule of law and its development track record. Increasingly, Kenyans are witnessing a troubling pattern in which court orders are treated as inconveniences rather than binding commands of the law. Nĩ livoti ya Vilingi ya Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya atongoi methĩwe ngelekany'o nzeo kwĩ ene nthĩ ala mamasakũie na kũeka kũtũmĩa ndeto sya nũmang'ano mbee wa wanda, nũndũ ũsu ti wonany'o mũseo wa ũtongoi mwaĩlu. Nĩ ũneeni ũla ũkwatiwe mbau nĩ amwe ma maminista silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, ala meũweta kana ve na vata wa ateti kwĩthĩwa na ũteti wĩ na ũima na kũeka kũtũmĩa ndeto syĩ na kĩvũthya kwa ene nthĩ, na mũno amwaitũ. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aneena ĩvinda yĩla watambũka isionĩ syĩ kĩw'ũnĩ kwĩsya mĩlati ya maendeeo wĩvo sivitalĩnĩ wa Kamũthanga Dispensary, kwĩsya ngome ya Ĩnyoonĩ, ũndũ ũmwe na maendeeo angĩ ala waisye nthĩnĩ wa ward ya Mumbuni North. Nĩwaelesya kana ateti nĩmaĩlĩte kũeka ũtũmĩa ndeto mbai, nũndũ ũsu ti wonany'o mũseo kwa ene nthĩ ala mamũsakũie. Kwoou nyie nenda ũmũasua ta ngavana wenyu. Nĩmwandĩkĩie mwanenga wĩa nĩ mũthũkũmi. Nyie ndi na maũndũ maingĩ. Nyie nĩ wa Ngai. Nĩtakwatĩanĩa? Namwĩa nĩ wao. Na vai mũthenya o na ũmwe mũkew'a ndisũngĩa mũndũ anyuva. Nĩtakwatĩanĩa? Ve wĩa ũla mũnengete nĩthũkũme. Ti sawa? Ve wĩa ũla mũnengete nĩthũkũme. Na ta nĩ mwĩĩtu wenyu, no na lasima nĩkuwe na ndaĩa. Ti w'o? Nũndũ syana sitũ no syĩkĩte ata? Tyo inzyaĩĩsye. Kwoou nyie nĩngũendeea na ũmũthũkũma. Nĩke kĩla kyaĩle kwĩka ata? Kwĩkwa. Ti sawa? Nyie ndi na maũndũ maingĩ. Nĩũkĩte ũmũnthĩ mũthenya wakwa wa kũvingũa projects. Na ndimwĩa tũkwatĩanĩe, na tũikwatĩa His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩ ũneeni ũla waendanie na wa mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na maminista silikalĩnĩ ĩno, ala menda atongoi ala meĩkũnĩa maleve maeke kwonany'a kĩvũthya, na mũno mũno kwa aka kauntinĩ ĩno. Yale matamshi huyo jamaa alitoa hapa, it's so disrespectful. Your Excellency, we wasted a lot of morning hours kwa hiyo task ulikuwa umenipatia, kuambia watu wasifunge hii highway ya kwenda Kitui. Upande hii ingine ya Garissa watu wanataka kufunga kwa sababu wanasema they were disrespected. Fellow leaders, tafadhali, let us raise the political bar. If you are competing with Governor Wavinya Ndeti and you want to take over from her, explain to the people of Machakos what you have already done to them, because the leaders that want to compete with her have also been in office for more than 10 years. Kethĩa syana siona, etha atongoi nĩmekwĩka ũu, o namo meeka vayĩ ũndũ. Ketha no nĩume ngavana kyathengi andũnĩ, o na kana tyo kaume mwalimũ. Ngesa ĩmwe nĩw'ĩa aka tũyĩumwa. Mbaitũ nĩmũkwĩtĩkĩla aka tũumwa ĩngĩ? Nĩmũkwĩtĩkĩla aka tũumwa ĩngĩ? Mwĩtĩkĩla, mwĩlea na kyaũ mbaitũ? Nĩenda tũleane na kĩndũ kyu. Ndiasya mwĩsĩ aka onthe ala maneewie aka maumwa. Nĩmaumie kaunti yonthe maleana na kĩndũ kyukyu. Ndyaĩlĩte kwĩw'a ngavana wakwa ayĩumwa nĩ mũndũũme. Nĩtũkwenda siasa ikũne siasa sya ndaĩa. Ũla ũkwenda mũndũũme ũla ũkwenda kũna siasa sya ndaĩa ndakaume mama ngavana wa Masakũ. Nĩmo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nguthu ya mwaitũ na atĩĩi ma kyama kya Wiper kuma kaũndĩnĩ Ilovi nĩmaumanĩie ũneeni wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau kwelekelya kwa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti. Maineena na andĩki ma maũvoo, amwaitũ aa nĩmamũkanisye Makau kana aendeea na kĩvũthya kwĩ amwaitũ ala me ũtongoinĩ nĩmeũlasimĩka kũsukumĩĩa avetangwe kyamanĩ kya Wiper, vala mamwenda anenge ngavana wa Masakũ ĩvinda athũkũme ene nthĩ ma kaũntĩ ya Masakũ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Na kĩko kĩĩ tũyaumanĩa ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Maineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, amwaitũ aya nĩmaumanĩa ũneeni wa kũothothea kĩmena, siasa sya mũaanĩko, na mbumangano ila syĩthĩĩtwe ielekelw'e atongoi amwaitũ, na vala menda manewe ndaĩa, o vamwe na ala mekwenda ivĩla kĩvathũkany'o. Sisi kabila yetu ni ya wamama, na tumesema hakuna kiongozi atatukana mwingine, awe nani kama nani. Hakuna kutukanana na wamama. Unataka kusema sisi wamama ndio ile kitu mbaya sana unaweza kutufananisha na mtu? Hey, watu wafanye siasa kwa amani, watu waache kuintimidate wamama. Wacha wamama waombe kura zao. Msiwabandike majina ati sababu wamesimama wanasiasa. Tumejua watu wako na hii kitu yenye wanasema mama akisimama wanamuita hiyo jina yenye Makau ameita Wavinya. Tafadhali tuache hiyo. Mayoneka kũmũsũngĩa mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, meweta atongoi nĩmaĩlĩte kwĩvathana na ndeto sya kĩvũthya kwa amwaitũ, maithingĩlĩĩla kĩla mũndũ mũka ena mwanya wa kũtongosya. Ithyĩ ta amama twĩ na ũthatu mwingĩ mũno nũndũ wa mũndũũme ũũ ũkwĩtwa Makau. Ayĩuma mama, auma mama, auma amama onthe. Na nũthũku mũno na twĩ na woo mwingĩ mũno nũndũ wa kĩko kĩĩ. Na kĩko kĩĩ nĩtũkĩumanĩa ithyĩ ta amama. Kwoou we Makau wĩ vala ũĩ, etha nũenda ũtetheka siasanĩ ii, nĩtũũkũkũlya ũmũendee mama ũla nĩwe Wavinya ũnaumie. Ũende ũmwĩtye pole. Ĩla wamwĩtya pole akũekea, o naitũ twĩntha twakũekea. Lakini weetw'a mũndũũme na weekũna kĩthũi, waasya ndwĩsa ũmũvoya ũekeo, nĩenda ũkũtavya ndwĩ vandũ ũendete we Makaũ. Ithyĩ ta kĩthĩo kya Akamba nĩtwĩsĩ kana ve kĩumo, na ĩla wauma Wavinya, wauma inyaaku, wauma mwĩĩtu ũla mũsyaanĩw'e, wauma o na sũsũ waku, wauma o na aka mwanau. Amwaitũ aya nĩmathingĩlĩĩla kwĩyumya kũkwata mbau amwaitũ ala meũmantha myanya ya ũtongoi, na vala meevĩta mayĩsa ĩtĩkĩla ũvũthĩĩw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Sisi kama wamama wa Wiper, yes, na wamama wa Nairobi, tunataka kukuambia hivi. Yes. Sisi tunatafuta kura ya Kalonzo. Yes. Usianze kutishatisha wamama ndio wasisimame viti huko mashinani, yes, za kusupport president akikalia kiti. Yes. Hiyo ni intimidation kwa wamama. Yes. Unatukana wale wamama senior kwa chama. Unataka kuonyesha picha gani ya wamama wa Wiper? Una try ku intimidate wamama wasisimame kwa viti. Kwani hizo viti zimesemwa ni za wanaume peke yake? Hiyo hatutakubaliana nayo. Viti, mwanamke apewe ruhusa yake, apewe nafasi yake, asimame vile anaweza. Kwa sababu tukiendelea hivi, utakuja utakuta kwa mkutano mwanamke ametolewa nguo. Makau, shika masikio yako na ushike vizuri. Hivi? Ukumbuke, kama si mama, hakuna nation. Yes. Wamama ndio kila kitu. Siaka, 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 siaka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ sokonĩ wa Makĩndũ nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni matwaĩĩsye mĩatĩanĩo nginya maovisinĩ ma seneta wa kaũntĩ ĩsu Daniel Kĩtonga Manzo maileana na kwĩtya ũekeo kũla wĩtisye kwĩsĩla kwa nzĩa ya mũtandao kũkonĩa ũneeni wa kĩvũthya ũla ũwetekana ta ũnaumisye kwĩ mũka wa ngavana wa kaũntĩ ĩsu Anita Mutula mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu. Ene nthĩ aa na ala aingĩ moo meũweta mainesa kũwona measya kana ũvanĩĩwe kwĩtetea maimwenda Manzo etye ũekeo wandanĩ kumana na kĩla meũweta ta ũnavũthĩsye amwaitũ onthe kaũntĩnĩ ĩsu. Mũlei Mũlinge na livoti ĩsu. Ũekeo ũla Manzo ũtũmie kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Facebook kwakyanĩ kũla ene nthĩ mavĩetheka maiweta kana ũsu ti ũekeo, ĩndĩ nĩ kwĩtetea. Kama ni apology, kwanza, kitu cha kwanza, amuombe, aende kwa gavana kwanza. Amuombe msamaha. Na aje akusanye wananchi, wanawake wa Makueni. Kwanza atuombe msamaha. Atuombe msamaha. Si ati ameanza matusi hapa. Aombe wamama msamaha, na aende kwa gavana, amkalie chini, amuombe, na watu wa media wakuwe hapo, na amuombe msamaha. Bibi yake. Ili turidhike, ile ujumbe tumeona, kama mimi nimeona kwa mtandao, hiyo hakuna apology ameomba. Hiyo ni kwamba kujitetea. Kwa hivyo aite mkutano, tusikie akiongea kutoka kwa mdomo, akiomba wamama msamaha. Angĩ ma ene nthĩ ala meweta kana mainesa kũwona ũekeo ũũ maiweta kana ũneeni wa kĩvũthya wa Manzo ũnaĩ wandanĩ na aĩle kumĩla oou wandanĩ. Aketya ũekeo kwa ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, mũka wake Anita Mutula, amwaitũ na ene nthĩ onthe ma kaunti ya Makueni. Manzo asijaribu kukanyanga Makindu. Makindu tumekasirika sana. Tumesikia ameweka mtandaoni na sisi ni wamama hatujui kusoma maneno ya mtandao. Sisi wamama ametutukana mbaya sana. Wamama sisi tunataka kupewa heshima. Sisi ndio tumewazaa. Mbona mko na madharau? Kwa nini? Wanasema Manzo, usiwaitisha kura Makindu. Ene nthĩ aa maikonany'a ũneeni ũũ na mũvango wa kũtũlya nzikayo sya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ twendete. Ukienda kuongelelea wamama wale wamekuzaa, wewe Musoma, tunajua wewe umetumwa na Kalonzo. Tunataka kukuambia wewe Kalonzo, huyo kijana wako umetuma atukane wamama wa Makueni na wamama wa Kenya. Wewe Musoma na wewe Kaloki, wewe tunakujua mahali unaishi. Wewe unaishi ng'ambo, unakuja huku kuleta vitina, vitina zako. Wewe tunajua vizuri, wewe ni mtu wa UDA. Unataka kuharibia Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Wewe apologize kwa wamama. Juu hii kesi yote, hizi vitu zote, ni wewe umechangia na wewe umezileta. Wewe unataka kukuambia, sisi kama especially. Sema ya kwamba mpaka tusikie umeapologize na Our Excellency Mutula Kilonzo Junior, Governor of Makueni County. Anasema amekusamehea wewe. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ekali ma Endau Malalanĩ kũya Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua nĩmanyungunyĩka mũno kumana na kwongeleka kwa mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ, na mũno nzou ila mekwasya siendee kwĩkĩa ene nthĩ vwia na kwananga malĩu moo ala me mĩũndanĩ. Ekali aa measya matambya ma kũkuthwa nyamũ ii mainesa kũsyaa matunda, vala ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Kĩtui, Doctor Irene Kasalu, ũkũweta kana akatwaa mũtalatala mbungenĩ kyumwanĩ tũendete kũneenanĩsya nyamũ ila siũthĩny'a ene nthĩ kaũntĩnĩ ĩsu ya Kĩtui. Ekali ma kĩsio kya Makũka kĩla kĩ wodinĩ ya Endau Malalanĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua nĩmaendee na kwĩkala na wia kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ na mũno nzou ila syĩthĩĩtwe iyananga malĩu moo mĩũndanĩ na kũete ũvungũlu wa mũuo katĩ wa ene nthĩ. Nduchi twĩĩte mavinda maingĩ, na kwanza tatavya andũ ma KWS makwakya nĩmakwa kũtwingĩa. Na ĩvinda ya kũtwingĩa vandũ va kũtwingĩa makwĩthwa kombonia, makwĩthwa mbokomania kwĩthĩa vai mũũnda itanalika. Nyie na takwa ta mũndũ nĩkyĩmbĩĩte savalĩ nyanya. Nĩnavandĩte meloni ngwenda mbemba kya viti na lĩu wa kũya. Kũvika vu yu nyie ndina viti. Na ve ndalili ya kwatya kana nĩngũkwata viti kwĩsĩla mũũndanĩ ũsu wakwa nũndũ walikile vyũ. Kĩnalika o kyũ kyokea, kyalika kyũ kyokea, kyalika kyũ kyokea, kĩnaya vyũ, kĩnamina. Ekali asu nĩmaweta kana matambya moo ma kwenda kũlũngya nzou isu kuma kĩsionĩ kĩĩ mayĩthĩĩtwe mayĩete ũsũngĩo wa kũtũa, vala aingĩ malalamĩke asara ila makwatĩte kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ nthĩnĩ wa mĩũnda yoo. Ĩvinda yasa ndaminie kalivu mwei mũima makwĩsa kũka. Na ĩla manesie kũka, tũũvanga valasa namo, nĩmanatũeleisye, manatwĩa kũũ tĩtwĩe nĩ ta corridor ya nzou, na manatwonethya kana nĩtanĩe kumya lĩu mĩũndanĩ mĩtũkĩ. Nzou ino nĩ risk kwa syana sitũ, nũndũ syana sitũ iti tene syĩnendaa sukulu saa 9 sya ũtukũ, o iti syuma sukulu saa 1:30 nĩ kenda sikavikĩa sukulu nũndũ wa kyũũ kya nzou, nũndũ nzou nĩsyĩnyaĩĩkie kĩla vandũ mũno. Nũndũ nĩyatũtw'ĩkĩthya masikini na tĩ na ũkwati ũngĩ tũtonya kwĩka. Ithi ĩtũmaa nzĩa ĩla ĩtonya kumya nzou area ya kwitũ, ũkesa kwĩthĩa ona teka ũlĩu, syana syĩ mũuonĩ na itũ twĩ mũuonĩ. Na ĩla twambĩĩe, tweekĩa no lĩu ũnambĩĩe kũtamwa, na ũkyambĩĩe kũthi ũkyũlika mĩũndanĩ, o kĩkumaala, o kĩkulika mĩũndanĩ, kĩkumaala. Lakini yu ĩla lĩu ũnokie ũnatamwa, kũu nĩvo inatw'ĩkie mũtĩndĩ nũndũ kĩĩte lĩu vyũ. Ĩĩ, kĩlika mĩũndanĩ kĩkyokeo, kĩlika mĩũndanĩ kĩkyokeo, na kyekaa no kya, matw'a nĩmakotumĩkya. Moka moolũngya, ũlũngalũngya matukũ, matukũ, kyũ kyoka ĩngĩ, kyũ kyoka ĩngĩ, kyo kyeeta kũthi kwa ũkuvĩ too nakyo. Aineenea kĩsionĩ kĩu, mũtongoi wa aka kaũntĩnĩ ya Kitui Mwandu, Doctor Irene Kasalu, kavindanĩ kala weethĩwa na ndambũka yake ya kĩũthũkũmi, nĩwaweta no mũvaka monyamao ma ekali ma kĩsio kĩu kumana na mavithũkĩa ma nyamũ sya kĩthekanĩ mathele, vala Kasalu waweta kana no mũvaka nyamũ sya kĩthekanĩ isyoke mĩtitũnĩ o na kuma mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui. Watu wetu, watu wa Moi, watu wetu wa Makoka hawalali juu ya shida ya elephants. Na watu wa KWS wanakuja kidogo, wanakaa kidogo, lakini wanaenda na zinazidi kusumbua watu wetu. Na lazima tujue watu wa wildlife wanafanya nini, na haraka tunataka hizo ndovu zitoke huku kwetu, watu wetu wakuwe na usalama. Ĩngĩ mũtongoi wa aka nĩwaweta kana asyokethya mbungenĩ wiki ũkĩte nũkwĩthĩĩtwe mũtalatala wa kwendekethya nyamũ sya kĩthekanĩ ivetangwa mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, no kana mũuo ũsyoke na ene nthĩ mayĩendeesya maũndũ moo o tondũ manendeesya ĩvinda ya tene. Kyumwa kĩla kyũkĩte kya kelĩ wa kelĩ ngeethĩwa nĩ Parliament ya Kenya National Assembly, na kũnengane mũswada ũkwasya kana nĩtwanoa nĩ nzou kũka Makoka na kũka kĩla vandũ vala vangĩ. Lazima ziende. Kwa thĩna mũno nenyu. Kũthĩnw'a nĩ syĩndũ ingĩ, lakini imwe sya wanyama wakae porini kwenye wanafaa kukua. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Onesmus Kyalo. Atwai ma mota sya bodaboda kauntinĩ ya Mombasa nĩmatĩĩsisye kũtwaĩĩsya maandamano ĩtina wa kĩlungu kya mĩthenya mũonza kwa kĩla melalamĩkaa kũvathũlwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho ala metĩkĩlanile na kwĩkĩa saii myaka ĩtatũ mĩvĩtu. Katĩ wa maũndũ ala mekĩanĩie saii na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ vamwe na maũvundĩsyo me mwanya, o vamwe na sacco syoo kũnewa ilovia sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati, ũndũ ũla meũweta kana wĩaanĩw'a kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo asu. Atwai aa ma bodaboda vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya kĩlungu kya mĩthenya mũonza kwĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ kũanĩsya wĩtĩkĩlano ũla meekĩanĩie saii myaka ĩtatũ mĩvĩtu, kavindanĩ kala ngavana kauntinĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, wametasya kura, mawete kana alea kũanĩsya mawatho make nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩĩsya maandamano. Na kama bodaboda hawezi kusikizwa, tutaweza kuongoza bodaboda 20,000 hii Mombasa kudemand haki yetu kama wana bodaboda. Bodaboda power! Bodaboda power! Na tunasema hivi, mara hii bodaboda lazima wawe jikoni ama kwa meza. Tumesema kwamba leo tumeleta hizi document hapa, kwa hiyo muda tumepatiana. Siku saba zikiisha, tutaingia barabarani. By Monday tutaingia barabarani. Sub county zote tutakutana hapo Mama Ngina kuhakikisha kwamba haki yetu imetimizwa. Amwe katĩ wa maũndũ ala makũweta ta mataavikĩĩa kũanĩsw'a nĩ vamwe na mavundĩsyo me mwanya kwĩ atwai ma bodaboda na sacco kũnewa ilovia sya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Gavana alituahidi kwa kila sacco zetu za kila sub county atatupatia revolving fund ili wanabodaboda kuliko kwenda kuchukua pikipiki za mkopo kwa hawa akina Shylock, tuweze kujichukulia sisi wenyewe kwa sacco zetu. Mpaka sasa hatujapata. Nĩmaweta kana kwa kĩlungu kya myaka ĩtatũ nĩmethĩĩtwe maisukumĩĩsya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũanĩsya mawatho asu, ĩndĩ nzika syoo iyaavikĩĩa kũsyaa matunda kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Tumengoja kutoka tuliposaini MOU 2022, 2023, mpaka 2024, mpaka sasa tumefika 2026, hizo leseni haijatoka hata moja. Na kwa sababu gavana hawezi akafanya yale yenye tunataka, afadhali tusimamishe mtu mwenye anaweza akakaa kama macho yetu. Tunapeana talaka ya kisiasa ili tubaki free, tuendelee na shughuli zetu. Kama kuna kiongozi yeyote ambaye ako tayari kutekeleza matakwa yetu, huyo ndio tutamsikiza. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi easya nthĩ ya Kenya nĩyĩyumĩtye kũkwatĩanĩa na kambuni sya nthĩ ya South Korea kwa maũndũ me kĩvathũkany'o mevo maũndũ ma ũseũvya wa syĩndũ sya na maũtũĩka ma kĩ-ũmũnthĩ. Mudavadi easya nthĩ ya Kenya nĩkũseũvĩsya mawĩthyũlũlũko maseo na kũĩkĩĩthya atandĩthya ma nthĩ ya Kenya nĩmethĩwa matonya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo vaa, na kĩĩ nĩkĩũtetheesya ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi katĩ wa makambuni aa na nthĩ ya Kenya. Susan Kavili nĩ mwandĩki witũ. Mũnene wa maminista vaa Kenya, Musalia Mudavadi, nĩwasya kana nthĩ ya Kenya nĩkũkwatana na kambuni sya South Korea kwaĩlya mĩtambo ya matukũ aa kana teknoloji. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kĩmwe kya Korea, nĩwasya kana Kenya ĩna kĩeleelo kya kũseũvya mawĩa na kũkĩlya ũkwati wa mwene nthĩ. This visit reinforces my conviction that Kenya and Korea have immense potential to build a future anchored in innovation, skills, and shared prosperity. Let us continue to strengthen the bridges between our peoples, our institutions, and our industries. Together, we can shape a partnership that is not only mutually beneficial, but transformative. Musalia ĩngĩ nĩwasya Kenya ta ĩkũtetheka kũthũkũmana na nthĩ ya South Korea kwaĩlya maendeeo na ianda kĩvathũkany'o. Aiweta Kenya ĩna masoko mbee wa milioni 500. Kenya is a gateway to a market of almost 500 million people in the East African region, supported by a stable democracy, a skilled workforce, and a rapidly modernizing infrastructure. Kenya welcomes your interest in sectors such as manufacturing and industrial technology, automotive and mobility. O na ũu wĩ o vo, nĩwathingĩlĩĩla ĩũlũ wa kwaĩlya kĩsomo kya Kenya, aikathĩĩa makundi mate ma kĩsilikalĩ nũndũ wa kwaĩlya kĩsomo vamwe na ũiiti, ayenda ngwatano ĩthĩwe nũndũ wa kũtwaĩsya maendeeo na mbee. I also wish to acknowledge the presence of the NGO representatives who are contributing to social development both in Korea and abroad. Kenya appreciates the role of civil society in strengthening communities, supporting vulnerable groups, and complementing government efforts in education, health, and technology access. We look forward to deeper collaboration with organizations that share our vision of inclusive development and empowerment. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Maũvoo asu make Susan Kavili nĩmo matũvikya mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndienda kũtavya na kũlilikana kana Mũtongoi TV vamwe na Mũtongoi FM kwĩ ũmũnthĩ nĩtwambĩĩsya ndambũka sitũ twĩ ngwatanĩo na makambuni me kĩvathũkany'o, vamwe na Agricultural Society of Kenya, kambuni wa CGA, wa UTS, katĩ wa makambuni angĩ kũtwaĩĩsya ndambũka kana road show ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyambĩĩa sokonĩ wa Mũlolongo. Mauma Mũlolongo methĩwa methi kana twĩthĩwa twĩthi Athi River, Makutano ma Chumvi, moke Masaku Town. Na ĩndĩ ndambũka ĩsu ĩendeea kũthi Masii, Makutano ma Mwala, Mathika Bar, Kĩthimanĩ, Sofia, na ĩndĩ meminĩa na Matuu. Ndambũka ĩno kana road show ĩno nĩ ya kũthuthya ene nthĩ isionĩ isu kwĩkĩĩthya kana nĩmeyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa mawonany'o ma nĩma ala maendeeye showground va kauntinĩ ya Masaku, kwĩyumĩlya kũkwata mavundĩsyo kuma kwĩ makambuni me kĩvathũkany'o na kwĩyonea maũndũ me kĩvathũkany'o makonetye nĩma vamwe o na kwĩtanĩthya. Na ĩndĩ ndambũka isu nĩsyo naũtavya kwambĩĩa Mũlolongo nginya maminĩe Matuu. Mũlolongo, Athi River, Makutano ma Chumvi, Machakos Town, Masii, Makutano ma Mwala, Kabaa, Kĩthimanĩ, Sofia na Matuu. Kũĩkĩĩthya kana ngalĩko isu ĩkĩĩthya nĩweyumĩlya kwa wingĩ ũkomane one on one na atangaasi ala ũmendete ma Mũtongoi TV na ma Mũtongoi FM. Nĩmakuĩte syĩndũ kana nĩmakuĩte mĩthĩnzĩo yaku we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM. Nĩmakuĩte mĩthĩnzĩo ĩ kĩvathũkany'o ala kwĩtha maikũnenga nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu. So ĩkĩĩthya nĩweyumĩlya kwa wingĩ ũkomane namo, na ĩndĩ maikũtavya kĩla meũkũtavya na maikũnenga kĩla mokuĩe. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩvinda nĩte vaasa tũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya.